Hello guys, rimchaksoa sakantikon ia angni channel-ona. Anga da·alde me·asarangna aganatna sike mai dakana. Me·asarangara bisongni ka·onangjokode bisongde banggiria gitakairo, maike banggiria gitakana. Jokrangba tang·angaigen, bera damdil su·ataigen, chair-rangko dokpeataigen, dakairo bisongde nigimina bangguria gitaka. Bangguriara maiakana, bisongde a·nilaba, aro a·gilsakrang jingjengaba. Gimina me·asarangni ka·onangoba ia banggiria gitakaro. Gimina na·songni gaman, na·songni bostuan, na·songni tangkachian ra·genmo. Gimina da·ode anga na·songna aganatenga, bangguria gitakna bini ka·onangoba. Anga na·simangna aganatero bian bangguria gitakna on·jaenga da·ode, nimina na·song ma·sichakbo. Gimina na·songan bostuko ra·gen, banggiria gitakoba dokpeoba na·songan bostuko ra·gen, ine gimin tangka paisarang bon·gen. Da·ode na·song banggiria gitakna bini, anga na·songna aganatenga. Gimina banggiria gita dakama dakja ka·onango na·song comment-o sing·atbo. Angade dakja, nimina dakjaode aganatbo. Dakode dakani aganatbo, indiba me·asa gimikan ong·jaenggenmo, saoba saoba banggiria gitakenggenmo. Saobarangde banggiria gitakjaengnaba donga. Saobarangde daktelaigenmo. Bang·batan bisongde ka·onangjokode banggiria gitakaia aro skating dokaia. Damdilrangko dokataigen, jokrangko gopetataigen, chair-rangko dokpeataigen dakamo. Gimina sangade, da·ode banggiria gitaknabe, na·song banggiria gitakani gimsa aganatenga. Gimina comment-o sing·ataibojokne. Ade kosin aganataia.